Бирин жүгүшке биримете күнү сикки час өрү болорун курдук бигарадебит бучаска саха көрдөрөр хитинелер национальный компаниятын ага сепиригер күйөк экранга эмие бу бирге колбанабыт. Онон үтүү күнүнен күндүз тиячилер бит онна көрөчүлөр бит. Саха бит сиригер саас эргилинне. Оттон саас кый бир билетүгене бу кулун тутар ке билетенер республика народун мастардарын анал беле күнү болор. Ай кунуктагы табиги бу күнү белететибит. Оттон ылан көрдөккө биге сакабыт жана былыр-былыр гаттан өссө биге сакабыт сиргер нуучалар келектерин иннеттен темири багылабыт. Темири каптаян карыскал белелерин илинке бехери тыргалары онна билен турар. Комугунна комугуңурар этерге дери ураты народ саканырота болар. Бүгүн биздин студиябыздагы отуттан таксасыл устата Тимири ыллатан келбит. Сахар Республикатын бу культуратын туйгуна итен народ мастара. Республика усран оңоктарын мастара кебей лугун бочотта гражданина этиктабыллах Артём Алексеевич Киренский анан менен кебейттен келди. Дараба. Дараба болорун. Бүгүн биздин студиябыздагы кини улахан кыгын китте келин олорор ноябрина. Эйген эме биге эгерделибит этерге жери народ мастарын кыхаден жонунук дорганактык аттанар эме белие кихи бола. Бастатан туран же бу кебейттен анан менен этерге жери ырахирттен биге студиябытыгар айыннан келбиккерей хамактанабыт же суолбут кайдага битей быйыл кебей холун бу хетиннеге келерен балай даганыттан ары чапчайтага ди урут үстөт конугу байыныр хиргидете болла. Нук сайды варан ер. Суол тотулуу та то сайды билете. Биеке бейлер то абраннывыт. Ону то инники олок бутворутун абры ген эреллях бит. Сөпке таган. Илан көрдөккө эң жигинен бейен идеганен суоппар боллаган ди. Онан же бу суол кайдагын, темир көлө кайдагын, эккенен каңынан билбек кегин. Атам мен сопардыр махана саха хергер төйүксүгөр дагы суол мэттек туруктак болор. Келин ата аяны да жай көрдөк. Тупсу бу федеральный суолун холдубута ити би өттүбүт билүттү. Уло үшүгө масына дагы үйөлөк болор. Уну то аяны тагы аяны кечепчиги болор. Же бу курдук бетин идетинен Темир көлөнү бахалабыт суоппари делех оларын отуттан таксасыл этерге жери темири ыллатан келбит онна сага сиргер ан бастыгынан икки тылла комуху комуна комуху таптаян тахарбыт народ мастара бүгүн бихегеге жеттир жонун бийиген кебейттен келле жетибит оларын эн түрдүн уугун усалдан эбитти кайдак же кебейге олук суйбук күнү мен бием түрөбү дойдум усалдан дипшине Онно школуну бүтүрөн армия кыз болан сопор курсун бүтүрөн онтон түрөбүт совхоз бар сопордан онто кенеке ылуу тогулуу болбутун кенне келгеним дойду тугар көн тиген улуксу болбут онто ла тогуганабыт очогоно же иккиз дойдун оннаган же кебейни эти билген иккиз дойду болбут түрөбүт дойдун курдук эми бир онно кубаноттон бээн уз болорун быхытынан кебейин жонун хергетин бука бу комугунан Күннак бухагынан, илин, келин кеберинен семейтаган аханди. Атаманны гына көрдөк бүне бу отут сылы бүгэ уханан келди. Мұны оты үгіз кейхе мен оңықтырым бағыздар, хомыстарым ғылай бар. Бұяқтырым еме той ер кейхе барата бұлчу туттар кейхе то үксігер бар. Білақты бұйтына берелдер, оны то бейлері закастан дылалдар. Ити жигинен быхагы биги аңардас бу туттар сепсебиргеле курдук болбакка карыскал быгынан эркехеми жажыктага биттен. Ити септе койду билди. Кини кыннанан, кини колобор арагынан быгытчы жем бар, унуктак жем бар колобор. Бак бит туран жигине улак түрүкү бу хака мындыр үйүнөн же токуйдан мыт. Би насака быгага дибит. Ол гана баран мантыйбыт туран Нучу келбитин кенне кине сака быха болту. Нучу келинине кине быхча. Ити. Балтыра хорос, икке хорос деп арата бигене мэрей бит, или бит игер бар бу. Кине бу тоңолуктан сагалан, кине бу хоннокуттан сагалан, кине арата мэрей олин турунда кине тиндик.
аттардахате. О апытын бихи шүтерен кәсті бит. Олихин баратын бихи сақа бұғады бит. Дегіне кене әме аттах бөпті. Оғықтақ тен бұғақтенінен ту білдер. Ол әті қартысқадағын көрдіққіне ән бұғақтарын қолы бұр тұтар хире, етергелі уға, олыс бөғі оны кіппі көріңіне ақтыр. Иті қайдағы, туғыз қоғанна ғой, туғықтан ұңыр ғой. Ұтынар көрдіққі сақы бұғаға ұйырғайттан ұқтақ. Онтан тұрам бұл кәндекі кәміне кебәйі бұғаға дейін өйді білгейді. Ол ұратата дейін кейіне уғар оны күйінігір сұтар. Құлыр уға тұран тоғыстан таңылдар. Уға тоғыстан таңылдар? Бұлтшыттар нағашы білен тұтталар, балықсыттар, күхінің қолғыры сүйестачылар, кейлейтін қарибат тен аттылар. Оның елбі бар бат. Аны күйескон тұғайын елбет болады, онан кейлейтін елбі бар бат. Ота тымныға тосты батты? Тымныға тосты батты. Әйті. Кейлей ұратыттан нағдыр. Де бұ күрдің саға бұғағын бұғатшытын, ұғынықтар бұғағын әтергі жері кебейі бұғаға дейін аттап бұд. Нұрват мастыра бүгін бұғаға студияға келенге жетті оларар, ана менен кебейі еріттен. Кені бүгін күхін ноябринаны күтті студияға келен оларар. Ноябрина жен аттон бұқа хәтіндегі түрі әтіғын болы ноябрина. Мен сәтінде ағысыз күн өртіра бөдім. Жеті ады қайдық тұқ көйдағы күті. Тоғы әтіндік әмедағаны сақылы күттағы жон нұтчалы әтіндік аққа көхен әмедағаны бәлі ұйы болыға де. Мен ағам күрі ғырыттағына бастықа аты өктәбір дені біт. Өктәбір Оны тұран тоқыдан барамын, оты кені ұлат бұтын кені атын Алексей деген ұлырыттыр бұттыр. Келін. Келін. Онтан тұран, мен тоқыдан барамын бұ басты қоғам түрі өтін кені де ат тоқыданы ұрынды кені наяп көтірі өтін ең, наяп үйінді келін. Оныттан байына елі ең әміхетті, нені атты бітті. Оның барды әтіміне ақ құрдық. Беге әтен асты бұд, сақа әрігер аң бастықыннан үкі тұлла қомығы оңыр бұд, беғы нұрот мастыра Артем Алексеевич келен олырыр, Керенске, өттін бастан беге де үкі тұлла қомысқы оң үк бұдіндіне, Найбірина бағалысты жа қанны қомыстары бүгін үйдек әлін. Оны өттін беге бері бітін сағалан, оңян етінерің боларай. Мен бұланы алтыс кластының үйі бұн қомысқы, бастан бұланы ансамблға ғ Ол ұнтын сағалан, үшін бұғым әй, бұ ағам қомығыр ойнығын қолы бұры, білінгі әңгі дейді. Анан менен ағам әрі қомығыр? Ағам әрі қомығыр ойнығын. Мейхаға дәрі білі ағам қомығыры чүгіз күрдік. Оны білі бәм қол бұры әтәбін Мейхаманың тесті ағынада сұйы тардар бар, сақалы сұйы тардан ойнығын бар дейін қолы бұры. Оны түргеннік білі тәбенеттенен қол бұры аттығы неген тұйатар бар ме, қол бұры атын тесті ағынады. Оны білген неме бұл тәхетін көрекін бары бұл, бұл ме нағата болды бұл қолымыз. Ағам қолымыға бұл ағам қолымыға. Де, оның білеген Найбірина Керенская ағата таптай бұл қолымығығар, оңнан бірін ағылы. Яқымақтана бұд, иті де құмыз үтіннік кере дұрғоныру тағарарғар, кені қайдақ таптайлы бұта, туғы материалының ұлы бұдеме бұқы тұтылықтаға бұлы. Ота бігі түрікі бұлыр-бұлыр ғаттан ұстар бұт оңыран кәлбеттірі темеліттен, алтантан құталдар әте бұлыр, оны өрін көміштен құтан оңыралды. Оныттан тұғын жол кәйіні тұғамы беретін темір құмыз. Бұ темір қомығы тұран беге амастан түсі етіметтен оғыра бұд бұл білген. Кене қаты бұ түгін формата өті бұ традиционный сақа қомыға денер. Бұ тұран қомыз, тоға қомыз деген бітен білген әдбәқиге интерегер. Маны тұран ұс оғыран баран бұ түгін ордым деген білбәді бұд амастан.
он так и не аре агу кюлим курбите тегургей бит окюле. Он тан улан кини дебу тугунетер. Бу кюле волундир тегург. Ол кюле атактар бит. Ол атактар бу тахан бардылар. Он бу икки атаган икерде бу кюл атаган ахтата тыла туруята он бу хохората. Туру я тут укл, который хохорате мент укатере. Олинде кинен бу унук тевесте. Сахабарахсан оттон. Оттон же атаргымта били укыты тер ухом хувинер. Он туе тела да вока сувнутур. Олинде кинетер бу хомус болдун генетер. Он тела та бу бие хомус будет на биллер. Ану туран ити хомухун хити куртук тутан турарын олорорын саамайсеп эжи дуретеринен бу куяры кыттетим нэр биги балагаммыт отуратын кыттеми теңнэх тенетерди отетери хамысеп тойтерген космостан куяртын келер о келгене кини сибехе и бенне бу үйен үйеттен келенде бу эрген төттүрүп үйетти кырыт олехин конус нар үйе тутулбактахын оноттон итеен кепсебит үйенин чакчыдаганы олоққа бар сахабарахсан мындырын толкуюн мектелер боллага де ону бүгүн биги студияга бу эн кумустаргын эме көрөбүт бу кумустар жегенен бу турар махоннары мехити курдук үйедик китардыспыт онна туран эрен хити курдук арахаттон эме бээлере белие боллага де колубур сытен эрен болбакка кини турар онны кумуу көрдүрөргө эме турарын эрен көрдүрөр этинник бийгимек чебит боллага ди. Эн бээн жигинен ылан көрдөккө түрдүгөр ускар хити курдук устар бааларды. Мен агам Киринский Алексей Еремеевич мен алас жабылгыр төрөбүтки. Ием туран усалдан перевеспек. Улаты билиминен то эл бээн ото дүксүн дегенден билдир. Оно туран былыр күтүрө мәхкен сагаттан келбит бу бир эскиттере бит. Ортан сагаландылар бит. Төрде уха. Төрде уха. Ну туран бу Иван бир эскин краю берет ачы хурган халдар бит. Бу ким бир эскин семен багылыбыз. Туак нар ухамы кибит. Тоголор бутун тухар. Же итикине кайда ухамытын тухунан итене уз уратытын тухунан биге реклама кенеттен салгы кепсек бит бигени китте бирге болун. Саха барахсан былыр-былыр гаттан мындыр өйнен итене усран тарбагынан нарокка биллен саха детен келбите. Агайы халлагытан чөпчетін етер болақ кетігінші онағы сыллаққа кебейіл ұғығырлары Рулус Бачота гражданина Нурот Мастара Артем Алексеевич Киринский бұ күрдің аңбастан икі тылла қомуғы оңырбыта. Же бұдікті аң дойдуға қолобыр бігеге варган искусствата денетер болақ бұтына қанна дағыны бұ күрдің кебейіг оңғылы бұт икі тылла қомыз суақ. Бұ қомыз аптара бүгін бігеге студияға келен олырар күхін кітары күха ноябрина бу икки тылла комуска оннон итиннериага онон биге грамотыттан биге радиобит бириттен канна дааны тейбеккегит кетен серген олорум же бу тугунан кепсек битиннине Артем Алексеевич эн уз төрдүлага биккинди ити араха Потапов кинигетин тутан олорогун же салгы кепсир боллакка төрдүгөр узкар же бирескиттер кимнеактери бу бирескиттер тенийен олор буттар огунан буран бу келин били сайды кеңеген бирометер бара ыллах алды. Ирипирисиеде булуншып, сери ыллырыда булуншып. Онтан билигин үксүлөрү бу коракка балдар. Муну бу бехе күн бехе бирескиттер республика бирескиттере мустаннар бу коракка муньяктан астылар. Аны айыңы буландырын торумуна уттар. Онтан бу шемен бирескиндетер буллаха кини нар ихити комуга урбут кейбит. Эй. Эрбеңге. Бу уамбутун тухары утай элбах ихити комуга урдырдаганы бу кини аймактарыр аллаха үчүгө сыгандар бит. Муну мен эхем биги түрө братын улан ипет колу бура.
Улата чахчыкырджык ус жонтон төрөттө абиккин иен эмиеттон истенер этерге жери уран тарбактагы те боллага ди. Иемуту тынар истенен кехини бул элбек кехини ди таңынран ол истенерин көрөм минуту. Мен кенники бем эми истенер болду. Жана эврина аган тикпит үтүлүктөрүн кенчелерин бу кен эми кеттеген болого жан. Кыра класс биттен ага кырдак биттенар ам тикпит таңган кетердин. Э. Сон тигерете берге. Ти сон эми тигере битти. Сон эми тигерди. Унтум суппун эми барда ам кене. Олата атактан агар тие ван умурары битти тигер. Бу кетте салас. Ой, на саласты. Риндан үдүбүн. Ринданы бар жебер. Ону келин огобут кетедимин. Жаныбын. Көлөнөттөн көлөнөгө берилген яна нотта сеннер кетектер болдугу ди. Жежикти ди бу курдук сатабыл аңардас ужорунан эре болбакка биликиги багатынан үөрүгенен сатабылынан эме барар болдугу ди. Эн улуканнах улахан ити народ мастердаргар мандарга кылыжууска үөрөмөдө биккен. Тубастан бем уханы сагалабытым нармаска ити комуу жек келген орон онту кендики жон көрөн биримиге хаджаркта хехи үрен үрен урут уху йоллалар этиген ген кепсенлерин ылынамын де кимека татта баяга тигер Нестроев Борис Федоровичке барамын үрен мите ити касылардагы ити 1990 жылдагы же ити жарык тугу бербетин итине салгы кайдак бу жарыкка келен үлелердин камсабытын тоонан бигиге кепсе тиякпит ол инине же истеячилер бит көрөчүлөр бит бигини кытта буга колбонолор үтө күннөн истебит. Дарабо. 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 Бу эпилке таккыбыт же керген кийинскедери ага да алар чөмө келиби муна оготот ноябрында не уна витачина бина пынаса шашкы үтө күнүнө агарда. Я эдерки тен наиври метта не итава. Я аган сидда таланнак эвет. Истенад да на пимид донго хого. Эн тол верек тахне. Вондай не бата жаган дойя. Мен бейм ит. Онтан же сурулуго сатулбаткен. Я диекерген не тугунан Артем Васильевич книгалакын дойя. Он это кепсени ирсени нашве. Эти кепсени битин новоката калгына кинге оңлу бута тоже. Аны үйсин бапурган боллагына я да тутта такала тегер буга болгон келди. Мына темир уштары арас мастарда баттыгары. Того бияга пакенген суга яңга бадды. Пакенна болмак буна эти кытай дари том креативи. Он көддөрө көддөрө бий оңордо бучилер. Мактанабыт эйеха, наибрина жебеян тускунан кепсе жегерген. Мен бэйэм идэбинен омуктылын чуталабын. Омуктылын бастан колледжке өрен бүтім онтон үрдікке. Оны білеген даны бұ колледж көлелейбін. Білеген даны. Онына бэйэм бұ қолыбыра үлем тағанан өсі бі бэйэм қомыстубын. Бэйэм айырхан онлайн школы төрі өрен бүтім. Бэйэм бағаран тұранмын. Василина Шадырна өрен бүтім онына ұғдайға ме, ұғдайдан менар туғалабын. Олбара сөбелетербин. Оно ул таһанан тон агабыттан һин бир уны төрттер бар булды. Оле һин бәм бу хайыбын күрәкте һилеге кеттәбы нар курук. Аһа, мистеле хәчибин. Оно ул таһанан бәми истенәбин. Кыралаными истенәбин байыбын. Оно һин бир тора бар булды демин. Эмитик бир кален уже арылланыр. Аһа. Жа балста Артем Алексеевич. Это итыларга. Патен оттон наа устук боллага ди. Патен дениди. Патен туунан итте. Огуна маран бу үйөбүт онну көбүтө туу хайдат туу документтүгер үлелер алгы көрөхан. Барата Россиянын энергиян барар. Россия туран бул бетин рекенин оорбат андай дуга такар. Чоону же андай ди көңүлле атаны бийди берди. Барата катчыптан тутулуп та. Онети кинеге барды денетті. Ән қолыбыра қатан хұрналға қастағаны ете қағыққа хұрналға бәчәттен мітенде. Отты кинегені тұқты? Отты кинеге араға сұрылдыр әлді бұл. Тұрын өсіт үлілігі қанады бұл. Оны текейіні сәңәрі әқтерін нады бұл. Сәңәрі әқтерін өті бұл отыт сұлы бұл ғамы кейіғі әлбәқ бұл.
Эйгин кытта бу биреге белемнен еминнене кепсетен улус элбэх урут кандаганы истивета гэти комуска сыханнах үйеннери сергэн турабын. Оноттан бири устаты бихи истиачтар битегер, көрэчтар битегер тирдэх бит билигин эхвидилар гэтон колбу бит дараболарун. Дараболарун. Дараба. Артем Лексевиз бо, эн телевидение ханга тақсынгына нағып делебін урут, эте көен тақвы, илик кім бұхилах, оно апынашевна буланалын, таға бір кәверне мақтан эхмін барым. Кәмен бұпырғым бұлырға оғыш. Бұлыр оттан күрәді хайдян, көрөретім үт, ой ба кірейхан ұрыратлер. Урут барда маска, маска. Маска оңырам бұрын, ол дертурлар болалар. Оның сүвәштен білген кейі бар, табу көраттан оны манылар көйе қоқ. Масту памятин оңырам бұрын қолабыр күйіргейі. Үрдер тұрар бұлар туақты қоғаны қолдады, оны ән қатан оңырын әтеді өдейін. Иті бейді бөп бір бас. Иті кейі көпістіпай деді қолабыр сай туақ бар болып кейін оңырын сөп. Икі хилан болан ұттым, бұл хайды бір Кортик кордон урухлар айтыс бу хали ханыбын. Очону чойба туктан маран би хе хакын олу. Иле кара илине хаймет. Айтасын жону гурусит тыркын бар табара. Ите кыллар баллар дахры чой болду карарга. Мактанабы да яха. Жетин не ите ханаларга. Отте кортик ген чойба тиге тыркын ма то бул бул гаттан би бу чабытын то сакабга дирип топтун илине келди бит. Онун да аны билин тиргетендер илинилер. Ити көңүлдүнөр дагы. Вот эти маскири эгер тинде жөнөй тийген надо холобура. Бу биене биттен ылыны надо, чогуну тугустурун уруктурун сапалды. Ондук бага боллага де. Он эти карыскал денетти. Холобурлан көрдөккө бу биге студия бетер келбит Нурот мастара Артём Алексеевич Киренский комустара бүтүнүйдө карыскал белелехтер. Ой, брастыгын, ола бетер үхі бірге ден. Қолыбыр бұ қомуға кенені бәді қақтақ, аны боллағына бұ ағалыннағына кені бұ күрдік бәді үчігайкен бағайтық оғуар мандар болан тақсар. Аны маны мен қарысқал бұғытынан бұ күрдік көспер кәтен хыджақпын сыпачкалан біріне мүхіп боллаға ден. Бұ күрдік амаңнай сақа әрегер қомуғы манның анан Бәйтін Тимириттен, Мельхиорттан, Үрін көмейістен, қарысқал белейлеғы оңырар Нұрот мастыра бүгін бейгі студия бітігер бұ қомыстар аттыры немекеп сияға. Кенелер бары кейі күрдік аттағы біттерінде, қайдық тұқ күйді ауық күні? Ота оңыр бұт үлелер бін аттан, солдан үйететер, бағаттан аттан мұттыра, қолғыры бұ бейге қомыс көген тұрар, бұ тұран қарысқал, ол тұрын тұсқан ден. Оны ойыты той үксін отмаса ойыты болар, әветір зақастыр кейі бейті ойы берер. Маны тұрын ұлдындағыны оң үйқы дөп, әветір бұлыр оңырылдыры бүтігі тұтақтақ қолмұғы. Матта тұтамыран ол. Мас тұтақ болағы. Темір тұтақ. Темір тұтақ. Ол оны майгын аппытым, ол ғынан маран бұ қомыс бұ Қарысқаллах, оны туақтақ. Қарысқал білелі. Қарысқал білелі. Иде ааттары ме олыс сақаға чугас қолобыр чысқан ден, оттан беге сақалар тынны бұтынан білдер болдық бітті. Аны бұ чысқаның оқуырын мандарын көрдіққа чақчы қар ойуыта, қар әтті түйіншаға тия арас мұхоннақ болыр денетелер күпкіракан. Қар күрпаға әйені боллағына бұ мия қанны көре де жол қарын күрпағын бұ қомыскар келдерінген. Жә, кемері маны, әтергәділі құмығына құмығы, жүріскен нер, жолғы тіксе олаға. Нүрбені ән бәң, Найбрина, бұл ұлан көрдіққа аған құмығынан жә арас күл сүйел, көтер сүйлер айылға жіктетін бардың оған нүгін? Әбетер арас жүйілері білген жә туға оған нүққыны, қанны құмығынан. Бүгін жә аған 5-6 құмығын ежек әлбеккенде. Бірген 2 тұллақ қан жоқпын бауырабын? 2 тұллаққа. Бұл мәне бері. 2 тұллаққа жә оңнан етінерек қайын әрі бігеға рекламағылы 2 минута қалылы. Оңнер әтекпін бауырабын бәйім ұхуятшылар бар. Ол ансамблға ғаджар бар. Менің бігіне болғаны Антонина Петровна Цыпанинанден үйіріп біде. Бігіндәні үлі үйір үшталым. Оның тәңе бігек жағыз тайбыт білгіндәні үйіретер. Сергей Николаевич Тимофеев. Thank you.
Алла Кумускан, народ мастеран Артем Алексеевич Киринская кыха, наиврина Киринская оньонитиннерде. Кумус икки тыллах болара бу самай этергадлы бигин роптыгар өссе бир таламмытын көрдөрөр түгөн болар. Салгы реклама кенеттен. Сака мындыр токуюн итене сатабыллагын, уусран имиге селилеген өркөнөй дөгүн тоолур икки тылла кумус. Бу кумус аттарам Сака Республикатын уусранын хоктаргар нурват мастарам кебейлугун бачотта улуктага бүгүн беги студиябытыгар келен алар Артём Алексеевич Киринский. Икки тылла кумус бу бастан бияга республиканын улуннага анан же кайда оңурбутун туунан. Тогу бу маннык сана килбидей. Амбастан. Тухтан сагаламытай. Онтон мен бу үлелирим уханырым тухарынар саганы көдде атыбын. Катары туора вырты кирен нада ден. Онтон эмиске бли виртуостар ытыран барандар хомху кадыр көддөхө икки лилеринен ойнулар. Огын амар кийнер бир тыллах ойнулар. Онтон Кеттерем мен комуу утурду туттага кайдак болой дейм мен. Олонтон орбутум бу. Кимирттен эки комуу утурута. Эти мен трене бады такыбыта. Онтон тыга дегене то оңур кихи бетин туга. Баган атынан оголдар. Уйдук болушуп, орто эбетер намгах. Бигадем будуунан сегилик эпсех бетинине сөйтүлөр киреллер багылсыз тиякайын дороболорун истебит. Дараболорун этекине. Бу кебеттен кирбичак кына харгыланы сөйөндө демин алдын сөйөк кыла сучтала болобун. Артём Алексеевич та түгүнүнөн тоханамын мактаубун деп дектен багарабын. Мен үс бу пухум бу Артём Алексеевич комхугунан оннан фольклор эгете ден кругогар жарыттанар. Кругогу Тимофеев Савелий Николаевич жатар. Артём Алексеевич бу билимли темне бырынак темегер сыны жараккан комус кайдак устуктук оңголорун бары жүгүт кини мен оголор бар чеп чити себинен сынага мехотары баран төрөп бүттерге оголорго утары баран бу маннып чеп чити сынага комус бу үс бу пуста колбура кебейге 6 онча ого ти элбегер кини комугар оксоллор ити оголорганан кемейин ин кыра болорду кайдагы Ох, кемея, онтон кемея, ох, эти обычные комусты, эти кине инде остолугар турар комустары, оголор олус ке оңюлдар, онна главная багараллар, багаханалара олок үстте, фольклорунан жарыктаналар, араз конкурстарга кытсалар, Артём Алексеевичке өссе де Никитин мактаны кытты улакан өссе, үгүс ситихини багарабын. Эгини ми биги кайгыбыт, народ үтүгөстерин итерге жери ыччакка жерден бу 6 оногону ди. Савелий Николаевич Тимофеевка. Биги жастай бит. Биги дан үйрөт. Биги мекинтен халба хөйрөнөт. Ити ди. Ити курдук жороттон салганан оноттон нехелекке бу курдук комур таптайр кеге барын тухары бу жарык өссө кеңник барар боллага ди. Истеби дөссө багыста колбонобут. Багалорун. Дараба. Бу Артём Алексеевичка ноябрина барха мактау ноябринаттан итемете бу комуна чөйдүктөрдөн менен бара мени ти комунан хаңараган до ген уну ийтнерер мактау олус ишиге кийкирди антан этекен барын биринге аңгылын үйрөдөм мен кол болгон комуска уяачылар эм албахтар кол болот эки жаста айбыт Савелий Николаевич Тимофеев эми куруу үйрөтөр маннык тыхатагы тен былыргылар маннык тыхаталар ден эми үйрөнөбүн онун эти Бәм тен бу битегер итнерен итнериягам холобура үйрөнмөт. Эти уяачылар биттен холобура. Үйкан кайда үйрөнмөт. Каяндагыны эна үргүн истех бит. Онотон комгу бейтин алан көрдөккө бу комустен саха кегите тапталга билинитин мектепте үтөмөсүнө ден. Хитинник эти бары бит. Эти Бадаева этиите. Эң кинени кытта көрсү бүтүн кепсеп битин болары. Эти үйрөнөр билүүгө үйрөнөр кем бер 1994 жылдагы Бадаева Марфа Сергеевнаны кытта комушчу импровизатор көрсөн кепсетен турган. Экөрдөккө эдиригер бүдөн хадан
жақтар бұғылақ. Мүчілі қаннақ бұлықта. Мүчілі қаннақ бұлықта. Онтан сағырдыр дағынан түгі тұтай жереті, бет әлбәк кепсәннәк. Оның ары етамын... Күрігістәк бұлықта. Бұл қомығы де қағыңыттан кені оған жүруін, олы күрі дәттін оған жүру бітеді. Оның әтер ұстар қомығы тапталғы білінәрілер оңыр бұттыра дейін кепсіркені. Оны тұрын олан түгейін үйде омық сергер таққан еме той бұта дейін бейті кепсірмені, оның етендерін тұрғын. Күрдік сақа барақсан оттан семей әбет болыға дей. Әлбәға тиен кереті кені қомығығыр жүхіген жүріскеннен тағардағына ейетін тапталлағыр тердер бір самай оттан кестелен онына ұйылғаны ұғынларар сүді талана, сүді жоғыра. Жабы күрді қомығына қомығы таптайын рөкке әргеға тердер бүгін бігі студия бұд. Үлжіта Артем Алексеевич Киренский, кене бәдін кемегер мандар ұсқа өрәмміті, күліғыға, күліғы ұсқа Иван Федорович Захаровқа өрәмміті, қайдығы өрәмміттін жабы бігі сегіліс текпет оғынына қолбана бұд. Дұрау болырым. Дұрау болырым. Істе бі? Да, он это не хочет. Сеп. Кантанлыбы? А ты голох так хват? Оло бейвин, мне буланган заказ так хнере, заказ не нюлери бимин. Он то сената, сената туран, иш ангар ты инчатан сагалан бар, он убиет. Колобур, бу карскал белилек, комустарган, а пун солбун суруттаран оттаран заказ ты пун септу. Жон закастыр, бүкелім біремеге қолыбыры бейлерге үйдебінік дүгін ұлалылар, белеққады ұлалылар. Оның еттақпыны тұрын әтелдер бейбіттен келін қалығы тәдейіндер. Оның көй? Сынытын еттақы тұрын тұғын түгін шатты жүйе болыр. Бұ күрдік қарысқал белелек, аттақ соллақ. Аттақ соллақ. Жеті күрдік сақастығы қытын себебет, анала тұйға оқ кеті, ротмастыры үсі қолбаны бұд. Дұрабы? Өйтірі егін істебет. Бағалысты? Истебит, дыраба. Дыраба. Истебит. Иллер, да. Истебит, и тёк үнінен? Тёк үнінен баңматтан. Сөп? Бигетірі бұрата кереске бағалар ісе сағарабын. Эй. Дыраба. Бұхан ағады үйтәуіт, аймақтар. Балтта не? Балтта, сіз Алексейіні бұраттыр Артем. Эй, Арсен Алексеевич, Евгений Алексеевич. Армина Романовна. Армина Романовна Иллер, да. Сөп-сөп, амма керінскі әйдірі. Ой, бұтыр, ұлмахан мақта бұтын тердері бейіт, кене аға дейінбі дөріна деп бұт. Мен, Арсен Алексеевич, Евгений Алексеевич боламыт. Онына кене бейітіне маска, темірге, көмеске наға сөйді көріп біте. Онтымыды білін дәді әді бұт. Ой, бұтыр, наға мақтаны бұт. Аға бұтын бе, қораттан әрейінлер ағады ғыттылар. Сөп-сөп. Олаптыр, отчығыны бәғі теме күралан ұғанар еңін болақ кетті, ұбай күтіттен өрінет? Ұбай күтіттен, ұбай күтір өлен наға мақтаны бұд. Бұл күттіс ұлақ бұтыр, оны түкіптін нар тұттады бұд. Кені өріп бітінен? Олы чүшіге. Мақтаны бұд әйеға. Мақтақ. Әрен келбік кетігері бағыбаларын. Жә, мандыр ұсқа өреміккен кепсен іспетпі. Туақ ден сүбелер амалыр әтей, қайдақ сағаламмытай. Кеніптен ұлбытың әлбәқ болыға дей. Ұтаған бастан кенеға тиен бұ туақ қайдақ сағаланырын өті кеніпті өремеді. Оның? Бұ барды таптайы, күту, матыған өсі ойулақ болар, де ол өйті кепсәннәқ. Оң түйе туғын күні бұға бүппет кепсән. Борис Федорович өті бейті дағыны кепсәтағыны тоқтауға кей. Атын мандар ұсы болады. Енеңінен, мен өсі бұ ойу туғы іс қуанақ оң ұлдарын түрін білбек ей болдам. Оның де оң күні бұға бір ей бұға дегенінен күтті. Әбекке бәйтегер, әбеттеті, әбеттеті өретен тұр. Оттан өренден тұрның бүппетім кәніне Борис Федорович етер. Туары тұппалақ ебіккен тоқтан қалыма бүлігі аттақ ғұс кей бар, күлі деген. Онында бар дейір. Оттан деп, неңе ғылығыр Тогінші 994 сылаққа күлігдені күтті білсен бұран декен еқі үйеріні бар оған. Оғынан бұран кейбіпінгенне бұ ұйбан Федорович Сахарап үйерет пәппен дейір. Бен үйчутал кейгер бүкін төттірі бар, дөнні үйереттір.
Оно во хантам бил битин, во уханар бун бил битин, я бил бигин на кайен тай баппун. Дикте бит, серей биде. Де серей, он тон, оси, иди кун хонро халдарар бейтин, телги хедер гастине диэгэ олохтан, де, тюйюре тэбин диэн он нук. Халдарар, он тон хасгэдда, ахи улардок бутна нитар. Де тугу тюйэтин, де кепсэ, дирны мин этэбин, ох, тугу тюйэбэтим, дигэнэ ту тюйбэр, тюйэттак бутна, Кроонер кирен умая туру готу умылрахта. Олон тугайын тура мин куттанамын кепсе авета. Он туам кейін бит-бит авет. Веренен битен барам мін де біле софар бін еген билен бейті масынала агата оонер. Масынатын оттар бұты түкөмөл хиннерен. Ол рыттағыны мин де диеті емін еген де тюгасты кылына мін кепсе атамды. Ол баста күтүйін он нүкті авитим де кроонер кирен готу умылрахта ата гиндейм. Билер атам дейді. Олар бұтын болдар ен оғаны оқтаға дейдер. Те оғаны ған олық күтат ден тұр, алған тұр. Жетінік жоғырдақ таланнақ жон, әттерілеқ, түйілі беті тәғайыр, әтерге жері бәйлері айдырылақ жон болалары біте. Оттен бұ тұттан таққа ғыл, темірілладан келбік кеғі. Сақан ұрудың культуратын, үгеген тарғада жер кеғі. Тоғы сақалы қайдағары атту, псевдоним курдукту лымма таққыны, е? Аттуғыны неттіқе мен тірейіні. Арай ол күлгеде үйретен бітен баран де барар бар де алған егіннен баран етті. Аққын олы аттықтыры ғуа дейді. Ты? Сатан. Оны мен оны кештен кәстім, оны нетті. Алты он чағар де олы ғаның аттықтыры дейді. Оны мен оны қала алы. Отчыларға отыт чалаққын енді? Отыт үкке. Онтан дой бүкебәйеге кілем бар мүнде кәргеме кәпсей бінде. Өйреппі кейменне деті, жалты онша бар атырыр бінде. Ол ұндыға қала алды. Кәргене метер бұлды. Туа тағыр аттай алты оңын дейді. Ото жәжікті бітті. Бүгірдік отыттан тақса ғыл, темірі күтті ба жұстаған, білген сақан ұротығар кәрекен кергелері құмығына құмығыңыр Құмығына құмығы аңардыз музыкалі инструменері күрдік бұл баққа өссе кеғі күтін сүрін арчылыр, қарыстыр. Арыңатчылыр іс құхыннақ бұл күрдік Мельхиордтан үшіға екен құмыстары оңырын тағарар Нұруат мастыра бүгін бігеғіға жеттір Артем Алексеевич Керенскей күхін Найбринаны күтті. Бұл Мельхиордтан оңығылы бұд құмығы Итенне оғордақ, мандардақ, оттан Мельхиорден білдерін күрдік. Бұ әме үрін көмескетіңнәқ. Кені әтергәділі бәтін қатшысты батын сүтер бәт, қарар бат, оныттан ұлу немес нұротығар Мельхиору үрін көмескен аттылар. Бұл батта, кенелерге қолы бір үрін көмескетіңнәқ. Жабы күрдік аттақ солла құмыстарын бүгін бігеға студияға, нұрват мастара ағаллам, кені күға. Ноябрина бұл құмыстарға ұлыс жүгайдығы оңыр бігісті әтшебет көрдіс бітеді. Қанны көмет көтер сүйрер, күл, сүйел ғаңытын оңыған етіндері болар айден. Әме аған құмығын ұлаған. Әме аған құмыға. Мақтанабыз, Найбарина. Бүкірдік жай бігеге бүгін студия бұтығар. Саға әрігер сандал сағы аң бастығыннан ағалы бұд. Оны саға әрігер ұғыр, тәнейер, үтеуекін көтердір ұрыларын, тойықтарын бүгін бігеғам. Нұрот мастырын күйхан, Найбарина Керенская әйденерді. Бігеға етілер керелер бағалысты қол болныққа. О, хаңар
Артем Алексеевич, мен бұлырғы кіні етін көтті бірге өскәуі кей боларым бұйтынан олыс өрдім, істеммін, көріммін, әғарділәрі тағыстым. Олыс жүге? Артем Алексеевич, ете сәрі кәнеттен тұлайық күз бағатағайттан кәлін Остойка Денсерге, Жирков, Николай Петровичка кіні кәргенін балты болан онын етілді біте. Мен өсі оғы хілдемін. Ол Николай Петрович так кыстыры, ол кинлер кыстыры деген үрдім. Ол үш үшуай оғытын, ға көші, сәмәй, ға еш кейбәк кысеті, ол кәлінті кейінске әліксейден кейіға кәрген таққан әлді олын олырын істі бітім. Мен білген әдейім бар, кейіні күтті пасши бірге өскәуі ке, ұғалдан өнірбер олырыр. Еді білген кәсеті әрітті бі Қаача ғота кәлін олығыр дейін. Олыс өрді бүт, онын әрдәлі бүт де күтағатын әтәңі әріттін, дойдутын тәрәбіт сіра стойка дейін. Жалыс үшіген. Әсті бүт бүй өлек. Оны білерем бұл кені. Дүрсіңге кәлін баран олығыр. Білем бе ол бұлдағады. Мақтана бүт ейеха. Жетті, қомыс жүрі хитен ойнатым. Ұлан көрдіққа бұ қомыс қайдағын ұлы бұтыттан кені тұға ұға мия тұтылықтақ болаға дей мастар кейхан ағыр. Тұтылықтақ болдығын, мен тіген. Кене оғын тұғынақ болдығыны тұлығым нағас болар, онтан же бұл ары үйдік болдығыны күтанақ болар тұлы. Қолы бір беге, бұл мантан ұрақ жон, әтергәділі бұстапкаттан дұу, мағығынтан дұу, қомы сатылар бұтығар, бұл қомты бұтын тұққа ұрық бұтын адан. Үшіғой қомығы кеге қайдақ талан, үлген хөбей? Қомығы ұлдындағыны корпуған күрбайды. Кені түхі үшеуеді оң ұлы бұты традицияны тұтыс бұттар дұғы оқты, құлыбраға кене майгынныр дұғы оқты. Оны ұлындағыны оған ер болықыны тұбы тұғын көрігін. Тұла көне болықты, маңы көрді құны. Құратты кені ұмса болар, елі қайрат түгір тұқыр болар. Тұба оны тұғатан көрігін ұты бәйіғар көпті бәйір болығыны ұлықынады. Туах, мен бұл әлбақсыл ұғамы боламын қомығы туақтен аттығын, көңәштен аттығын. Той етірген бұл бәйгірін отыр бұл қомығын атын кейі қиян бар бат. Түйе табылды мен сөп, әбетер тас көшті үйте, тұтарға, қабарға. Оттан бәйгірін отыр бұдың бәйгір жәрі бұл. Анан бәйін кені? Оған үрден әме әліға интерейінейдер. Белірі рауын елдір қолы бұрын. Сөп-сөп. Атын кейінер көді кейі қиян ойын жауықты. Ол емі кейіне білі көңістен аттың. Сөп-сөп. Оны тұн әте әйені анал қырсқал білелеғі, оны тіне қағаққа нек ұғағыджан, ұғордан, мандардан, үсі тұтылда қынырын, олысты бағастақ. Истебет, баға алыста едің. Оу. Дараба. Бүді Дұрауылырын. Білдің. Бейгі бай бұл секретчік тәбеді ұрыққаттар шөйді құрғыд дұрыды. Олаған бойынске часқа секретчігіне әді бұта. Ұрыққаттан ұз болары білдер әді. Олы шығы. Олай бұдығар олаған сетігіне бағара бұд. Мақтана бұд. Үсі қолбына бұд бағалыста етің. Үте өкіннен. Дұраба. Үте өкіннен. Бұстан қалы өсер еңгілерге көрді өбіт. Жа отыттан тақса қалы темір ұғын ұлап бүккегі ән айылғаттан бәйін еме айдарылақ кеғы болаған де. Үті өйетіні құрды қолы бір еті қылғы жыны кәпсен ағардың қылғы жуығы. Ән еме бәйін бұқа түйлілер біттәк, сиері, майғыны үгіғет ұтыға жар кеғы болықтақ. Туған мітті өгін Чағынылын әттәк өті кейі барды түйілі ағынан баран, мен түйілім өті бет ұратып алыр. Кемері айыннан кілері күндіңіна, әбетер болықтан туаран, үйе алдырады өйдіға аттанар болдықтан дейін ұлық түйілбер көштер. Білеген. Білеген. Ол күн айады бол батар тетенлік болар. Ол өті ол ұлықы бар. Ондық әбетті, етенлік. Әтергелі ұс жонға, айдарылағы жонға, айылға бәті білдерер, жіпті. Өсі қолбана бұд, бағалыста. Істебет, бағалыста еп. Үті өкіннен. Бұл құрбыттан өттен еттаққа ұлған, өттен айдарылақ, өйбұлақ.
анын бири итылакпын. Мен комуска каамдан жабатак ке комуска өрен якпын эп. Аамдыр атта. Каам деген? Саахан каам деген? Уран кебисте. Саамдар атта. Алтуонюм дейді. Оннюн хепті. Комуска оннюн болдады. Каандан ухуит болбады. Бу комустурен интернеген кию оннютоны ити хана ухуктар. То итерген комус уну күттей бәсті. Бейтурен тубы кие аймағатын ауан, сеттон ауан бүргені ту ута тұрады. Маны өр оннютоқыны кие етін сағыныстон атын сүйрен-сүйрер. Оны оннян көрер жоннар, өр оннюр жоннар ең білелдер. Дежік, теже, оннор бүр әтияғаты комус терапиеті ден бары бет. Өжібі жону ойылғаларын сағылырға, саналарын сағылырға комуғы оннюталылар бет. Жетін не тағаяған дөтчіғыны? Қомуғынан қайдары көті үрібеғын ұруаққа хөп туа? Итағаян. Бұны тұл, мен бұйыр сұл оңыран кәлбіт тұғым, оны әлбәқ еді, өті бар ден білінер, оны дақастабыт тұжан бағылыр. Күрді кейі сұлайдағына, санаты оңнатығына қомыс тұғын істен, бұға көті сүрі үйтмерінер дейлер ола тұрынна Алло, дора боларун. Дараба. Мен бирэді етілақ. Бұны темір күйоровай қомыс, темір қомыс, қомыстан туамы түға ұраты дұу, нарын дұу, бұру ғойду, оны білеқпін барымын, бидді дұу. Бұ түғы ұлыр ер, бұ, ән, қомыс корпығыр өсе бі темір ұлырдыр бұлданды. Кені ғұрувай соғыс болалыр. Ол ғынамыран, мен әлбәуін ұрбы боламын кенеғі сұста сірігер қаттық темір тұталы, өпте. Өттөр кені түйі өші шөй болар. Ол бұра, иккарда ағастақ болдағына манна халғын ойныр. Өпте. Ол дүйшөй түйі берер олық. Жетіне тұтан көрдер әрі, іті қатын хекірдік тұттаққына, бәғар чүгі әтірі, тұтарғы ойнырғы олыс тұвағастаға бітті. Итенік тұтан ойныққа әп болдағы. Жеттон икки тылла комго билигин өссө бийде мен көрдөйөм эте наибрине эгиттен аган оңорбут икки тылла комгунан өссө оннан жүрүү дереже икки литнен оннур уаннаттон кардарыта бебелерге итени кутарыта кийбит икки тылла комус агатын комгунан оннур Жеті күрдік икі литінен икі тылла қомыска ойнаты, жетінне туға бәне теққын етіні жоңырорын кеме қайдда ғатай түйе ғынды ғынғыр бүккіну етіндік сана тұн киддаға де, анан менен ұңырыққа ден, күстәк, ана. Ота бұл дегене ұрыт үйрепіт үтчуталым күлгеде дағыны етерете, қомыс сақа ұмық ғамай жіпчалы дейіркені. Бұны кені ханаты дейтіген сөп, әмттенен сөп. Оны то, қай бағыр омыққы бейтін музыкальный инструмент нақ болар. Қолы бұры ұлдыр тойар. Олейіні то, бұнар бір илілерінен ойын ұлдыра қайдары тек кей үксен нұған еп, барыдағаны. Олейіні то, ол ұнтын ғал айтырам бұл, тоғы бір келілі ақ бұл, тоғы екілі бітіне ойын ұлдыр бұл, тәңгі де ойын ұлдыр курдук. Олен тубуман нухомус. Оллан үешкен тахуд. Отчетугар же қаңа селей мейл бәлігір. Үлелен. Үңгелі. Жегінен наға бүлбүтей курдук үчугей туақ барыта қанылақ болуқтақ тен сақалар әтелілерді. Онны хөпті бәр чақчы же икі тыллақ қомыз болан тақсы бұта. Олыс седерей, олыс керақсенер бүгін өсе бігі студия бұтығар бүкірді Әме бір үтік білетін үйдек әлбіті, бұғыныр өттір үйкерділерін ағы қомыс күрәғар, онлайн күрәққа күй үйтінеген. Салғы де тұқ үтінік ана бары, үлелерге қамсырға? Салғы үті біріме салғыр үйрен әшілемі кейден. Бағаған алақпын үті бұл білер бін, білей бін,
кимене тахалган ада. Улаттарын оңюллар. Улаттар кырылануганлар, мото мен тахамма тиектер кенесе ырак. Мото бири илден бири мелях буллардан ото бугы хомуту. Аллах дилдер. Ол ишүгей оттоно үрәтчиләр буларын ген, эппиккин мен олох Сергей итти, мити курдук сахан ротун кыага талана такса туру боллага ди. Уна Артём Алексеевич кергенигер бигемия. Этергедлы улахан боколомутун билини битин тердебит, аяр кени бугурдук иҗайдин. Көрсөк кадери.